Selamat berbahagia semuanya. Jauh-jauhan mende tabang nyobangan pulang surui mende kakubangan juga pulang surui kain kerang juga antak kabila dan naik kapula. Jauh-jauhan mende denai marantau kampung halaman mende takkan jua tapi yang mandi takkan jua antak kabila manjaja pula. Tarik man. Ayah jomundo bagali di ruang mato apuk jadayo mande si badan diri ayah jomundo tabayang di kampung dua antak kabila manam puasana enai marasai di negeri orang taraga banan mende pulang ke kampung ayah jomundo tabayang di ruang mato di dua tasake kabaku macet diri deh pulang ke kampung. Yeah. Selamat datang pada tepuk tangan. Taraga banane mande pulang ke kampung ayah jomundo bagali di ruang mato apuk jadayo mande si badan diri badan dirantau bagal jo para saya badan dirantau bagal jo para saya antak kabilo nekan dua mana puasana lah denai kajan de mende tanah tepian bidua tasake mende di salokaran antak kabilo badan kapulang badan marasa
datang para teman